Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Ekkán paper, uggúa video Bangladecólla lamaiyóm. Mottú onoráre confirm gorá forer hotá yían. Lamai baade mui videor bútore hotá hoiyóm, ar paper or mazé leikkóm. Leikkóm de yían or mazé mui tuáñráre ere hoi dáham. Zinis yían duniyar musolmanore mui aroz goijjóm. Sheikh Hasinar government loti ehón temporary hókumot, Muhammad Yunusor hókumot. Añárar koumore refugee buli hoi zaga diyé, zaga di bálai goijjé en hoiyé. Tarfore añárar koumore sunja gori raikké, aró refugee bonor de hín lak en gorí en hoiyé. Héen hoi fúnor fore zasé duniyare fúnai de. Lekin añárar koumor uore culture solodde hín duniyaye no zane. Yá baade 12 lak, 13 lak koumore zaga diyé Bangladecor hókumote. Duniyattí der, duniyattí hábar. Zagar keriyaiyó der, Bangladece sóñli raikké. Lekin Sheikh Hasinar doror loti, army chief or doror loti. Toi añárar koumor uore tora bátara agency ókkol banai. Tora bátara agency ókkol banai. Añárar koumor uore beca beci kún horak goijjé. Yátok añárattí Sarangor mazé asé, refugee camp or mazé maiyafuaindor uore ottasar, nojuwan ókkol beca beci zan fura felaiyé refugee camp ot Sheikh Hasinar dorot. Toi Sarangor mazé hoó foredde óile Bahamor mazé 500 manúic tuai no fa. Tóile manúic inor honó insaf nai, honó insaf no fai. Híya baade yó Rohingya koume bordac goijjé, honó duniyaré no hoó, Bangladecor hókumotoré no hoó. Kiyólla? Bangladecor hókumote nizor dákor dec, nizor báiyor dec, musolmanor dec de etolla. Ín mui lekkón de ín homot diya. Tóile duniyar musolman ókkol, báiyain ókkol, beggúnore onuród gorá zadde. Sheikh Hasinar dorot mazé Rohingya koumore 500-600 koum maiyafuain adde morotfuain inore zulum gorí adde, ar zasé koumore kún horak gorí, manúic inor allom fiyok ói giyói. Manúic inor Sarang añárar Rohingyar torofottí asé, lekin añára Bangladecor hókumotoré no hoi, duniyaré no hoi yián. Kiyólla añárare bálai goijjé de etolla. Tóile mottí ín aijja onoráre hoó forer, duniyar moidde tuli dóra forer. Kiyólla zibá Sheikh Hasinaye agency banaiyé, agency manúic ín atangwadi, atangwadi manúic ín banai, fuicák sára manúic ínore, fuicák sára maincór áte manúic ínore mara faiyé, kemot mara faiyé. Híyattor mazé Indiyar hókumotor sáñti accíl, Arkan Armyre zaga yó diyé. Híyane hoiyóm. Hoónor babote zinis yián mui riport leikkóm. Lekkónor babote zinis yián international mediaye tuli dóijje. Kéyal goijjó. Yián lattúe mottí mor hañsé yián gura Pakistanor báiyainde tuli dóijje. Kéyal goijjó. Mui tuáñrare homot aziya. International mediaye tuli dóijje zinis yián, zinis yián ki goijjé, Bangladecor ehón Muhammad Yunus sábor gar uore diyó mui. Kéyal goijjó. Ya Bangladecor fósa de Muhammad Yunus sábe kélar de yián suge dohómot de etolla. Yiánore cufaito sar. Zinis yiánore ki goijjé, international communityye, international zasé media lakkole ki goijjé zinis yiánor uore, Sheikh Hasinaye 1400 manúic mari félaiyé, átiyar sára, fuicák sára buli hoiyadde. Héen hoi tuli dóijje. Tóile yián Pakistanor hóborottú niyalai diyé. Kéyal goijjó. Mui yián aziya Urdu peparor mazé, Urdu zobanor mazé leikkóm. Buijjó né? Lekí yíanoré international media ala ókkole English or mazé translate gorí yíanoré sai baade zinis yían tuillé. Tóile Bangladecór bútotti, tóile Bangladecór bútotti Bangladecór hókumote lain gura diyé. Mui Bangladecór hókumotoré yían hoóinde ki, zedún añárar koumoré kún goijjó, onátti sarang asé, tuáñratti Sheikh Hasinar gar uore dile do, zar gar uore diba do, tuáñra basito sailé basó, lekin añárar koumor uore kún goijjé de tuáñratti zahir gora foribó. Sirif bana Bangladecór koum no. Zinis yían etekkal no ure, zinis yían aziya uri aiccé de. Zinis yíanoré Pakistanotte tuli dóijje. Zinis yíanoré Pakistanor báiyainde tuli dóijje. Kiyólla Rohingya koumor uore zaga diyé, bálai goijjó, asóro diyó. Lekin nicottí andar bútotti nicottí zaiyadde Rohingya koumor uore, culture ókkolore, Rohingya nojuwan ókkolore zan hótara gorí felar hoódde zinis yían, zulum gorar hoódde zinis yían duniyai zani fare fán, añára tuáñrare yían zanai didde. Hétolla zinis yían ehón Bangladecór hókumote zinis yían loi de sóic, zedún Rohingya koumor uore kún hóraf goijjé, Rohingya koumor nam no aner, Bangladecór koumor uore kún hóraf goijjé buli hoó, Sheikh Hasinar gar uore der. Ótoi na, ibá kél hondilla zar hoiyén goillé, ehón asé de Bangladecór hókumot asé de minister general basito sádde ki, Rohingya koumor uore kún goijjé de nam no aner, sirif Bangladecór bútore koumor uore kúni goijjé hoódde zinis yían aner. Kél goijjó. Tóile zinis yíanor uore Sheikh Hasinar gar uore de ói tákile, tóile Bangladecór ehón asé de hókumototti adde generalotti Rohingyar koumor uore Sheikh Hasinar hókumote kúni goijjé de hín Bangladecór koumor uore no, ziín hínti 500-600 koum Rohingya koumor uore kúni goijjé de hín tuáñratti tuli ani faron sa, tuli dóra fori faron sa hín. Tóile tuáñra kiyólla híanor uore aziya Bangladecór bodnami óibo buli Rohingya koumor zinis yían kiyólla cupor zinis yían. No, ekkán saiyó. Zinis yían. Tóile tará ekkán endilla cyclone banai aijjé de, general adde hókumote Bangladece Rohingya koumor uore kúni goilleyó, kúni goilleyó, Bangladecór bodnami óibo de étolla, Bangladecór uore danger mamela óibo de étolla, hókumot basi no faribó de étolla, zinis yían Bangladece tó basi no faribó de étolla, zinis yíanoré cubaito sar, mui Rohingya koumoré zanai domor yían, zedún Bangladecór hókumote sontoras banai Rohingya koumor uore kún hóraf goijjé, inor sara Rohingya koumottí asé, Rohingya zatittí asé, zedún nojuwan kemor mazé fúra felaiyé, hocót fúra felaiyé, ar maiyafuaindóre hodún zulum goijjé, zinis inor uore onora zasé Rohingya koumor zatittí aiyé tuli dóriba buli añí acá gorír. Ar Bangladecór hókumot ehón asé de ibáye zinis yíanoré cupar. Honnánor loi zai diyé, Sheikh Hasinaye Bangladecór koumoré maijjé. Bangladecór koumoré 2000 koum, 2000 hañsasí, 1500 hañsasí koumoré maijjé de yían horá asé. Yían hoddúrot asé. Aziya international mediaye tuli dóijje yían. Yían Sheikh Hasinar gar uore diyé. Video cóo niyoli aiccé. Video cóo niyoli aiyé bade tottaza. Kiyólla añárar koumor ségaloi, Rohingya koumor ségaloi, Bangladecór koumor ségaloi edduilla. Tóile Sheikh Hasinaye ziín agency di bana di mara baiyé, manúic ín fucák sára, uniform sára. Yían uddá uri aiccé. Uniform sára manúic íne Sheikh Hasinar hókumote manúic ín hom manúic mara baiyé hoódde manúic ín. Tóile ehónor hókumote hoódde ki manúic ín Bangladecór manúic. Buijjó né? Mui ekkán leikkón de paper, video cóo. Elan ekkán goijjón de, hín Pakistanor koume tuli dóijje de étolla zinis yían international mediaye zinis yíanoré tuli dóijje. Ehón Bangladecór sorkar uggúa plan banai diyé, Sheikh Hasina goli no fare fán, Sheikh Hasina burot tíyai no fare fán, hín beggín Bangladecór koum banai diyé. Tóile mui yían hoitó zamodde báiyain, ítara ze plan ókkol gorér ín, ze situation ókkol gorér ín, onoratti ínoré Bangladecór hókumot ehón asé de híbare, onoratti ínoré saf saf gorí report diya foribó, tuáñra añárar koumoré maijjó de ín, tuáñra no cupaiyó ar. Keén goittám, manúic de komzur. Manúic de komzur, ínoré théloinna taforé. Tuáñra añárar koumoré Sheikh Hasinar dourot mazé maijjé de ín, ze koum ín maijjé, maijjé de ínor uore Iín añára duniyaré no hoileyó, no zanaileyó, tuáñrare cormai, lekin zettór mazé añára ehón tuli dórir, hín international mediaye tuli dóijje, tuli dóranor babote añára report di, añára report lekí, híanor babote video zari goijjí, añárar koumor uore maijjé de hínor sarang asé, tuáñra asé inofún sarar maincé aiyar de, añárar koumore mara baiyé de, manúic hín, hom manúic hínor video sób beggín foóñicce, hín Bangladecor hókumotottú niyóille, añárar koumor ségale uggúa de hétolla, hín zasé, Sheikh Hasinar gar uore diyé ehón. Te Sheikh Hasinar gar uore dile, hére Rohingyar nam no aiyér. Te hétolla hoitó zamodde, zinis hín añárattú tuli dóri faron sa, añárar koumottú, hín zasé hére eddok añárar koum. Buijjó né? Hére, e beggíne giya hoiyé. 1400 hozon koum. Hon tarikor mazé Sheikh Hasinar hókumotor mazé 1400 uore koum maijjé de Bangladecor bútore asé niki? Mui tuáñrare hoitó zamodde. Asé né hono? Nai. Toi zinis hín mui tuli dóijjom. Zete tuli dóijjom hín ehón international mediattú tuli dóijje Sheikh Hasinar uore. Tóile ere ehón asé de hókumot íbaye ki goijjé, ín beggín Bangladecor koum héng hoiyé. Kalla tarár lakkán rasta bála fán. Añárar koum héng goddé ói tákile, añárar gán cufa féler, tarár gar uore aibó de, Bangladecor gar uore aibó de hétolla. Allar waste. Mui onorá Rohingya zatire ín beggín ín clear gorí domor, añárar koumor uore ziín guli salai manúic maijjé, fucák sára, inufún sára, zindila manúic ókkol zan hóti goijjé, ín añárattú sarang asé, kemor bútore, bái endottú asé, añárar tonzimottú asé, beggínottú asé sarang, 600 uore koum maijjé añárar koum. Buijjó né? Hétolla aziya zinis ín, ehón asé de hókumot íbare añárattú report diya foré de ki, tuáñra añárar koumore maijjé de ín